Иртнӗ эрнере шӑматкун командировкӑра пулнӑ пирки эрне пӗтӗмлетӗвне паян тунтикун ирттеретпӗр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, ӗнер питӗ пысӑк уяв пулнӑ. Пирӗн Раҫҫей Федерацинче ҫӗршыва хӳтӗлекенсене халалланӑ кун. Ҫавӑнпа та эпир паян Новочебоксарск тата Чуваши кораблӗсем ҫинче хӑйсен ҫар тивӗҫне паянхи кун пурнӑҫлакан ачасемпе телемост майӗпе ҫыхӑнса калаҫрӑмӑр. Паллах, пирӗн хамӑр енчен, республика енчен ҫак ачасене те тата вӑрҫӑ ветеранӗсене те яланах халалласа тӑмалла. Ҫавӑнпа та эпир иртнӗ эрнере питӗ паллӑ йышӑну йышӑнтӑмӑр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, Раҫҫей Федераци Президенчӗ ҫак Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе кашни ветерана 75 пин таранччен укҫа уйӑрмалла тесе ҫирӗплетнӗ. Эпир вара хамӑр енчен, Чӑваш Республики енӗнчен, ҫак укҫа ҫумне тепӗр 25 пин тенкӗ хушса парса ҫак тӳлеве 100 пин таранччен ҫитерме йышӑну йышӑнтӑмӑр. Унсӑр пуҫне калас пулать, иртнӗ эрнере эпир ҫак прожиточный минимум ыйтуне те малалла тӑсрӑмӑр. Эпир правительство ларӑвӗнче ҫак ыйтӑва йӗркелесе пыма закона ҫирӗплетсе патшалӑх канашне ӑсатрӑмӑр ҫак йышӑнӑва. Ҫавӑнпа та малалла тӗрлӗ енлӗ пулӑшу укҫи илекен ҫынсен тӳлевӗ чакмӗ. Ҫитес эрне пирки калас пулсан, вӑл, паллах, Чӑваш Республикин бюджетне ылмаштарасси. Каллех унччен калаҫнӑ япаласене мала тӑснӑ май эпир тӗрлӗ енлӗ пулӑшу укҫине индексацилесси. Мӗншӗн тесен ҫак пулӑшу укҫисене юлашки 3 ҫул хушши индексаци енӗпе хушса пыман. Ҫавӑнпа та халӑха пӗртак пулӑшу пулӗ. Унсӑр пуҫне эпир тӗрлӗ ача сачӗсене, шкулсене питӗ нумай ремонт ӗҫӗсем тума палӑртса хунӑ. Ҫавӑнпа та ҫак документа тӗрлӗ енлӗ палӑртса хунӑ ӗҫсем кашни ҫынна пулӑшӗҫ.